Tere, hakkame pihta. Mina olen Primendi projektijuht Ken Tikerpe. Räägin teile täna erinevatest võimalustest ja meie best practice'ist, kuidas oma ettevõtte pilve viia. Ja mitte ainult seda osa, kuidas e-mail pilve viia, vaid kuidas viia kogu firma infra koos serverite ja teenustega pilve. Siia sama webinari chati võite kirjutada kommentaare, küsimusi või võite kirjutada lausa mingi väikse lühikokkuvõtte, kuidas teie praegune infra on ja mis plaan teil kolida pilve on, et siis webinari lõpus ma vaatan üle need küsimused ja siis võib-olla saan sealt mingeid täpsemaid vastuseid anda juba, mis teid huvitab, et võib-olla ma midagi siin ei räägi, mis teid täpselt huvitas. Ja kui ma jõuan, siis ma vaatan webinari ajal ka juba enne neid küsimuste vooru, et kas ma saan midagi ära vastata. Nii, ajakavast, et räägin kõigepealt siis pilvest, miks üldse minna pilve, siis räägiks, kuidas kolida serveriparki pilve, sellised tüüpilised stsenaariumid, siis lähme üle edasi e-mailide poole juurde, et kuidas näeb välja see paroolisünk siis serveri ja e-mailide vahel ja käime läbi e-mailide erinevad migratsioonivõimalused ja lõpus siis räägin turvalisus natukene, kuidas seda pilve natuke rohkem turvata, sellised üldlevinemad viisid ja kõige lõpus moodsad gruppide lahendused, mida saab siis pilves olles hakata kasutusele võtma. Pilv. Miks viia pilve üldse? Et üks argument on kindlasti hind, et kui praegu on serveripark koha peal, siis iga sellise 3 või 5 aasta tagant on vaja see kogu serveripark põhimõtteliselt välja vahetada. See tähendab seda, et ühe korraga on vaja teha hästi suur investeering. Pilves aga on see pigem nii, et pilveteenuste kuutasud on nagu pilveteenuse hinnad on nagu pigem kuutasulised ja makstakse täpselt selle eest, mida sa kasutad, et kas need teenused või siis ressursid, mahud, kiirused, et sa maksad täpselt selle eest, mida sa kasutad. Kohapealsetes serverites on nagu nii, et kui sul on üks või mitu serverit, siis kõik ressurss, mis jääb üle, kas igas serveris või siis kogu selle datacentri peale, et siis see on tegelikult täiesti raisatud ressurss, aga nii-öelda sellest makstakse ikka, siis pilves on see nii-öelda raisatud ressurss on nagu null, seda üldiselt ei arvestata. Ja noh, hinna kohta käib muidugi elekter ka, et kui sul on koha peal ikkagi mõned kilovatid servereid ja need 24/7 käivad, et siis see on ka kindlasti märgatav kulu. Siis lisaks, mis on veel pilve kasuks, on see, et kui te neid kohapealseid servereid iga 3-5 aasta tagant vahetate, siis see on kindlasti suur hulk tööd. Pilv samas on alati up to date ja kõige uuema versiooni peal. Ja see on ka kohapealse serveri miinus, et ta jääb mingitesse operatsioonisüsteemidesse või mingitesse versioonidesse mingi hetk kinni, natuke ajast maha ja kindlasti ei ole seal nii häid selliseid koostöövõimalusi ja mingid featureid, mis on pilves. See sama up-to-date olemine ja kogu aeg kõige uuemate asjade kasutamine on kindlasti ka punkt nagu turvalisuse mõttes. Sest et kohapealseid servereid on üsna raske hoida viimase operatsioonisüsteemi peal, nii et seal oleks kõik viimase versiooni programmid ja niimoodi, et oleks ka kõik patchid peal kogu aeg kõige viimased.
Pilv on lihtne. IT-muredega praktiliselt ise enam tegelema ei pea. Pilveteenuse ülevalhoidmise, ressursside jälgimisega, uuendamiste ja igasuguste probleemidega tegeleb see, kes on selle pilveteenuse pakkuja. Ja just. Kolmas põhjus on kindlasti see kasvuruumi võimalused, et kohapealsel serveril tuleb mingi hetk ikkagi piir ette, siis on jälle kas järgmist kasti vaja, mingit lisa riiulit, midagi sellist vaja. Ja ka sama on lugu siis, kui on vaja, ütleme, et teil oli mingi periood, kus oli vaja hästi palju ressurssi ja siis sellel järgneb mingi periood, kus on vaja just vähe ressurssi, siis see ülejäänud ressurss on jällegi raisatud. Et pilve platformid on kõik sellised, et nad on nagu skaleeruvad, sa saad vajadusel võtta nii palju juurde, kui soovid ja vajadusel anda tagasi ka nii palju, kui vaja täpselt. Pilves on ressursid piiramatud, seal on nii ressursse kui ka jõudlust nii palju, kui igal hetkel vaja on. Siis, mis veel võiks pilve kohta öelda? Mobiilsed töökohad, et kuna pilv on nagu nii asub väljaspool kontorit, siis ta võimaldab ka ligipääsu igalt poolt. Ja tähtis on veel see, et ükskõik millise seadmega. Et kui on kohalik serveripark, siis tihti on selline tsenaarium, kus ütleme näiteks arvutid seadistatakse täpselt selle järgi, et nad on VPN-iga liidetud siis kas sinna serveri külge või kontori külge. Ja nüüd kui sa oled näiteks reisil, juhtub siuke asi, et läpaks varastatakse ära, siis kas sa saad täna võtta oma telefoni või poest uue laptopi ja kasutada kõiki teenuseid edasi niimoodi, et sul ei ole vaja kuskil kaugel olles IT-abi või midagi sellist, et pilves on see kõik võimalik ja üsna lihtne. Siis on veel jagamisvõimalused, et kuidas vahetada oma üksteisega dokumente, et ei pea saatma e-mailiga mingid Wordi dokumente, Exceli faile, et pilves on see oluliselt lihtsam, sa saadad lihtsalt linki, isegi ka näiteks välisele partnerile saadad linki, mida ainult see üks väline partner saab avada, et seda ei ole võimalik näiteks edasi saata, ta ei saa seda kuskile lekitada, sest et ainult selle e-maili pealt, kuhu sa saadeti, saab seda avada. Ja siis näiteks gruppide võimalused. Et gruppide võimalustel pean silmas siis näiteks Teamsi, SharePointi, ehk enda intranetti, et vahendid, kuidas üksteisega firmases andmeid vahetada ja kui kedagi nagu need teemad rohkem huvituvad, SharePoint, Valo, Teams, siis kindlasti tulevad mingid järgmised webinarid, kus neist nagu täpsemalt räägitakse, et ma nendega nagu nii palju täna ei räägiks. Millised on põhilised valupunktid pilveminekul? Et kindlasti võib ette jääda kohalik kontorivõrk, seal võib olla näiteks Subnet, mis ei sobi pilvega liitmisega, võibolla ei sobi tulemüür, on liiga vana, liiga aeglane. Ja siis ka näiteks serverid võivad olla liiga vana operatsioonisüsteemiga või siis üldsegi mitte sobilikud pilve minemiseks, aga nendest räägime näiteks ajapärast täpsevalt. Pilve viimise hirmud. Kindlasti andmete leke kuskile, aga see on ka selline kahe otsaga asi, et kui te seadistate pilves oleva teenuse niimoodi, et see on tervele maailmele kättesaadav ja te ei turva seda ise piisavalt, siis loomulikult on andmete leke võimalik.
seda saab tegelikult väga lihtsalt välistada, näiteks pannes peale kahefaktorise autentimise, enrollides kõik seadmed Azure'is, rakendada turvapoliitikat siis kõikidele seadmetele, mis võivad ligi pääseda kuskile. Et minu meelest on pilveteenus täpselt nii turvaline, kui klient seda ise soovib või nõuab. Ja kui nüüd võrrelda siis kohapealseid lahendusi pilvega turvalisuse osas, siis ma ütlen kindlasti, et pilv on tegelikult turvalisem, sest et suurtes datacentrites on ikkagi turvalisuse peale mõeldud, seal on võimsad seadmed, kus on igasugused kõik võimalikud featureid sisse lülitatud, neid monitoritakse ja jälgitakse, vaadatakse, kas keegi kuskilt ründab, kuidas me blokeerime seda, et oma majas võivad olla tihti suhteliselt olematud need tulemüürid või siis sellised monitoorimised. Ja mis mina veel tähele olen pannud, et seda pilve andmete lekkimise ohtu sellest räägivad kõige rohkem just need, kellel on endal hästi vana inframajas, kasutavad ise ebaturvalisi meiliprotokolle ja nad noh, ikkagi kujutavad ette, et kui nad hoiavad asju enda juures, enda majas, et siis need on nagu kuidagi kaitstud, kui tegelikult seda nagu suurt pilti vaadata, siis see on nagu risti vastupidi. Millega pöördub tavaliselt Primendi poole klient, kes tahab pilve minna, ongi just see sama asi, et serveripargi infra hakkab vanaks jääma, aga seda on jube kallis nagu välja vahetada. Et või siis näiteks neil on mingi suur andmebaasiga rakendus, mis on kuidagi väga aeglane. Ja või siis kolmas variant on, et oleks vaja mingeid moodsaid gruppide lahendusi juurutada, kuid praeguse infraga see ei ole võimalik. Pilves see litsentseerimine on ka nagu tehtud hästi lihtsaks, et kõik on üldiselt kuutasude baasil, sa tead täpselt palju sul on, palju sa kulutad, mis litsentse kasutavad, mis litsentse tarvivad serverid, kui palju sa kasutad ressurssi, võibolla see ajas natukene nüüd nagu suureneb, aga vähemalt saab öelda, et see pilves teenuste hoidmine on nagu hästi stabiilse kuluga iga kuu. Koha peal on jällegi see, et mingid litsentsid aeguvad mingi hetk, vahepeal on vaja mingid kettaid juurde osta asju, et see on nagu veidi kõigub see graafik seal. Siin järgmise slaidi peal ma tõin välja nagu sellise ideaalse meie best practice visio joonise, kus siis on allotsas, siin on kliendi harukontorid, kas need on üks, kaks või 10 vahet ei ole, see joonis on ikkagi suht samasugune, põhimõte on sama, et meie best practice on selline, et kliendi juures koha peal võiks olla võimalikult vähe asju, ainult nii palju, et tagada piisav turvalisus, koha peale internet ja wifi. Rohkem tegelikult koha peale asju vaja ei ole. Ja on erandi juhtumeid, kus koha peale on vaja, et jääb mingi server või mingi väike teenus, aga see on üldiselt väga erandi juhtum. Kõik ülejäänud teenused, mida kasutatakse, nii serverid, andmebaasid, kõik muu, kõik on siis pilvehostingus. Kas see on nüüd Primend Cloud või on see Azure, vahet ei ole, see joonis jääb ikkagi nagu suhteliselt samasuguseks.
harukontor on siis liidetud siis selle pilve serveripargiga IPsec tunnelite abil. Nad moodustavad siis omavahel sisevõrgu. Kasutaja sisuliselt aru ei saa, et kas ta pöördub nüüd oma majas serveri poole või ta pöördub kuskile kaugemale serveri poole, et kasutaja vaatest jääb see nagu täpselt samasuguseks. Vahest isegi tegelikult, kui kasutajad arvavad, et see server asub nüüd nagu kaugemale, et siis ta on järelikult ka aeglasem, siis päris tihti on olnud niimoodi, kus me teeme selle migratsiooni ära pilve, kasutajad hakkavad kasutama kaugelt serverit ja nad hoopis avastavad, et tegelikult see programm jookseb nüüd palju kiiremini kui enne oli. Et raportite genereerimine võtab paari minuti asemel kuskil mõned sekundid ainult ja nii on. Serveripark on siis liidetud Office 365-ga niimoodi, et seal vahel on AD Connect. See aitab seda, et nii kasutajakontot kui paroolid süngitakse serverist Office 365. Ehk siis kasutaja saab kasutada sama kontoga nii enda arvutit kui Office 365 teenuseid kui logida serveri teenustesse. Ja siin joonise peal paremal arvulgas on internet. See on siis see, et kui arukontorist pöördutakse Office 365 teenuste poole, siis see käib otse interneti kaudu. Ja kui kasutaja on kontorist väljas, siis samuti ta pöördub otse interneti poolt, kui tal on vaja serveriteenustele ligi saada, siis järelikult ta teeb kas VPN-i oma kontorisse või saab sinna otse remote desktop connectioni abil. Nii. Lähme siis serverite pilveviimise juurde. Kõigepealt, kui hakata serverit pilveviima, tuleks vaadata sellist suuremat pilti. Et eesmärk on küll saada kõik serverit pilve, kuid samal ajal tuleks vaadata seda, et kas on võimalik viia mõned serverid või teenused kokku ja ka uuemale opsüsteemile. Iga see pilve kolimine on veidi erinev ning tuleb mõelda hästi paljudele faktoritele, kui seda teha. Et siin kindlasti see planeerimine on hästi tähtis enne, kui hakata sinna pilve poole tormama. Siis kui see suur plaan on välja mõeldud, siis tuleks hakata firma harukontoreid ühendama kokku üheks sisevõrguks. Ja sinna hulka käib muidugi majutus, et siis nagu harukontoreid ja majutus muutuvad üheks nagu sisevõrguks. Selleks oleks vaja igasse firmasse koha peale korralik interneti ühendus ja tulemür, mis võimaldab piisavalt kiiret VPN tunnelit. Ja samuti peaks ka see uus tulemür siis majandama DHCP-ga iga koha peal. Kui hakatakse kasutama suuri, siis see võib-olla pole nii oluline, aga kui luuakse tunneleid privaatpilve ehk nagu private cloudi, siis üks asi, mida tuleb kohe jälgida, on see, kas see kohalik suubnet läheb vastuollu kas siis teiste harukontoritega või siis majutuses juba olevate suubnetidega. Et kui koha peal on sisevõrk 192.168, mida iganes lõpuga, et siis võib suht kindel olla, et see läheb konflikti ja see tuleb ära muuta. Et nattimist ühest võrgust teise, ühe IP pealt teise peale, et seda me kindlasti ei soovita, et seda on hiljem raske hallata. Mis siis teha, kui suubnet ei ole unikaalne kuskil, siis lihtsalt tuleb see suubnet ära vahetada. Et enamustel asjadele saab teha DHCP reserveeringu,
muudetakse võrk ära, need asjad tulevad automaatselt üle, arvutid võibolla ei lähe ka automaatselt üle, tuleb korra võrk disconnectida tagasi panna ja seadmed, mis millel on pandud siis käsitsiipe, võibolla mingid printerid või mingid muud seadmed, et nendel tuleb lihtsalt minna logida sisse, muuta siipe ära uue vastu ja peale seda ongi olemas unikaalne suubnet. Kui harukontorid on liidetud ühtsesse sisevõrku ja on ka selle privaat pilvega seotud, siis saab hakata serverid ja teenused kolima pilve. Selleks on paar erinevat viisi, et kui server on juba virtuaalne ja kõige uuema opsüsteemiga, siis võib isegi mõelda selle peale, et tõsta see server otse nii nagu ta on kohe pilve. Kui server aga on virtuaalne, aga opsüsteem on vana, siis kindlasti me ei soovita teha serverile in-place upgrade'i. Me pigem teeksime täiesti uue serveri kohe pilve ja seejärel tuleb vaadata, mis teenused käisid enne selle serveri peal ja kolida siis teenuste kaupa üle, teenuste ja programmide kaupa üle. Ja kui koha peal on mõni server, mis ei ole virtuaalne, õnneks sellist asja nagu viimasel ajal väga enam ei ole näha, siis enne tuleb see server virtualiseerida ja siis käsitleda nagu neid kõiki muid serveridki. Ja siis ongi see, kui need serveri kolimisi teha, siis tulekski mõelda seda, et kas neid on täna täpselt õige kogus, kas mingid teenused saab panna kokku ühte serverisse, kas on mingid vanad teenused jäänud sinna kuskile serveri peale või mingid programmid, äkki need saab üldse kinni panna. Ja kindlasti vaadata üle igasugused logid, backupid, vanad failid, et need kindlasti ära kustutada, et see võtaks pilves võimalikult vähe ruumi. Ja kui see kõik nagu üle vaadata, panna ainult vajalikud asjad, panna kokku nii vähestesse servitesse kui võimalik, et siis on kindlasti seal kõva kulude kokkuhoid, nii siis ressursi pealt kui ka siis litsentside pealt. Teine asi, kust saab kokku hoida, on võibolla see, kui teil on praegu suur failiserver, siis tasub mõelda selle peale, et see failiserver üldsegi kolida SharePointi ja võibolla mitte üldse teha uues keskkonnas failiserverit. Enamustes Office 365 on kohe olemas 1 tera SharePointi, et kui see failiserver on seal paar sada giga või alla tera või annab seda teha nii, et on alla tera, siis see mahuks ära ka SharePointi. Ja kui ehitada uut failiserverit või SharePointi, siis tasuks kohe mõelda niimoodi, et jagada õigused kõikidele kaustadele, alamkaustadele, Active Directory gruppide kaupa ja ainult gruppide kaupa, et kindlasti mitte ei anna kasutajakontodele õigust mingitesse folderitesse ja see on ka sellepärast, et hiljem on lihtne seda hallata ja hiljem on vaja ainult lisada kasutaja mingisse teatud gruppi ainult Active Directory's ja siis tal on kõik vastavad õigused olemas, et faili serverisse sisse logida ja seal õigus anda tegelikult ei tohiks. Siis kui serverid on saadud kõik pilve, faili server või siis SharePoint on olemas, õigused on üle käidud, jagatud gruppidega ilusasti, siis võiksid ka tööjaamad olla domeeniga liidetud, et praegult on see täpselt õige aeg, kui domeeniga liita neid. Miks domeeni vaja on?
sisse logimine sama kontoga igale poole, et logid hommikul arvutis sama kontoga, logid oma nutiseadmes näiteks mailboxi sama kontoga ja käid ka Office 365 pilveteenuseid üle veebi kasutamas sama kontoga ja parooliga. Domeen aitab veel kuidagi standardiseerida arvutite ja seadmete sellised peen seadistusi. Lisaks saab ka ära määrata siis näiteks sellised detailid, et kui müügiosakonnas on meil kolm printerit, aga terve maja peal on näiteks 20, et siis müügiosakonna inimesele tekivad ainult need kolm printerit ja täpselt õiguste järgi õiged võrgukettad ja ligipääsud. Et meie soovitame kindlasti, et kõik arvutid on domeenis, kui need ei ole just, kui kasutajad ei ole ainult mingi näiteks 5 tükki, no, siis võib-olla ei ole mõtet sellel domeenil, aga üldiselt kui on juba rohkem inimesi, et siis kindlasti on kasulik. E-mailide parooli sünk, natuke rääkisin ka sellest, et kui kolida e-mailid pilve, siis kindlasti tasub see liita ka Active Directory kontodega. Et see sama, mis ma juba rääkisin, et arvuti sisse logimine, pilveteenus sisse logimine on sama kontoga, kui kasutaja lahkub firmast, siis pannakse kinni see üks konto ja see tähendab ka seda, et ta ei pääse enam mujale teenustele ligi. Parooli süngiks kasutame üldiselt AD Connecti. AD Connect siis süngib kasutaja kontode info ja paroolid Office 365 ehk ka suur AD-sse. See sünkeb ainult ühte pidi, mis tähendab seda, et Office 365 poolt seda tagasi muuta ei saa ja kogu muutmine käib ainult seal Active Directory poole pealt. Kui mingid asjad, mingid teenused, näiteks raamatupidamistarkvara või mingi muu asi toetab single sign-on'i, siis kindlasti tasuks see ära seadistada, sest et siis saab eraldi luua ka grupid Active Directory'sse, millega jagada õigusi kõikidesse nendesse teenustesse. Jällegi kui kasutaja ära läheb, ja sa lukustad selle ühe konto ja siis ka kõik need muud raamatupidamistarkvarad ja mis iganes teenused, nendesse enam ligipääsu ei ole. E-mailide pilveminek. Et siin on erinevaid migratsioonitüüpe. See kõik oleneb sellest, mis e-maili platform on täna kasutusel, mis versioon see on, kuidas kasutajad kasutavad oma postkaste praegult. Et ma räägiks võib-olla 4 erinevast tüübist, hübriid, IMAP, tenant-to-tenant, PST, cutover ja stage ma praegult ei räägiks, sest need on nagu pigem erandid ja üldiselt 90% e-maili migratsioonidest toimub nende 4 viisil. Ja muudest programmidest ka praegu ei räägiks kui Outlook. Lihtsalt infoks, et see käib suht iga migratsiooni kohta, et üle ei tule tõenäoliselt autocomplete. Ja need arhiivid ja PSD-d, mis on praegu lisatud Outlooki, lihtsalt käsitsi, et need tuleb kindlasti käsitsi ka pärast üle tõsta. Ja kui peale migratsiooni tekib Outlookiga mingi probleem, siis alati saab kasutada Office 365 veebiversiooni kohe peale üleminekut. Et vahest on mõni update Outlooki lihtsalt puudu, ta ei taha ühendada su uue kontoga, et siis lihtsalt minna kohe kasutada veebiversiooni. Seal on kindlasti olemas peale migratsiooni üleminekut.
vabandust . millegipärast heli kadus vahepeal ära . Ma ei tea , kas mul jäi siit midagi puudu ka nüüd , aga igal juhul ma lähen selle hübriidmigratsiooni juurde . et hübriidmigratsiooni saab siis teha , kui kasutusel on Exchange server ja Exchange peab olema vähemalt 2010 ja kindlasti up to date . See on kõige mugavam migratsiooniviis just kasutajate vaatest , sest et hübriidmigratsiooni üleminek kasutaja vaatest näeb välja niimoodi , et kasutaja avab Outlooki ja kasutajale tuleb lihtsalt teade , et administraator on teinud muudatusi , vajutage OK , et Outlook teeb restarti . peale seda Outlook teeb restarti ja töö saabki kohe edasi minna , kõik kirjad on täpselt sama koha peal , kus nad enne olid . ja see ongi kogu lugu . Peale seda tuleb siis Exchange , vana Exchange sulgeda , uninstallida , vajadusel server kinni panna . ja hübriidi puhul on see ka hea , et seda üleminekut saab teha kasutajate või mingite gruppide kaupa , et seda ei pea tegema kõik korraga . siis edasi IMAP migratsioon , et panin selle nagu kasutaja vaatest mugavuse mõttes siia teiseks . See on tegelikult sarnane ka muude kolmandate osapoole tarkvaradega tehtavatele migratsioonidele , näiteks Lotus Notes Dominost või kuskilt mujalt , eks . meie kasutame seda üldiselt näiteks kas G-suite'ist või kuskilt mujalt migreerimiseks , kui kasutaja on enne kasutanud ka IMAP protokolli , et sinna ühendada . ehk siis , et kõik meilid on olemas serveri pool , mitte ainult arvutis . IMAP süngiga ei süngita kalendrit , aga seda saab samas vanast profiilist eksportida ja importida uude , kui on vaja pärast . Üleminek näeb kasutaja jaoks nii välja , et kuna kõik andmed on juba süngis vana meiliga ja Office 365-ga , siis kasutajal on vaja teha ainult Outlookis uus profiil ja peale seda on kõik endine , kõik emailid on juba postkastis olemas . Järgmine tenant-to-tenant migratsioon , see ei ole küll nagu maa pealt pilveminek , aga ma räägin sellest ikkagi , sest et seda tuleb üsna tihti ette , et kas firma nimi muutub , firma mingi tükk osteti ära , on vaja tõsta välja uude Office 365-te või siis kaks firmat lähevad kokku üheks Office 365 , ühte 365 keskkonda . et seda on suhteliselt palju . et selleks me kasutame kolmanda osapoole tarkvara ja sellel viisil üle minnes on emailide liikluses väike downtime , sellepärast et üks domeen ei saa olla autoriseeritud korraga kahes Office 365 keskkonnas , et siis see downtime on täpselt nii kaua , kui eemaldame selle ühest ja lisame selle teisi , siis need kirjad , mis seal vahepeal saadeti , see võib olla niisugune paar minutit , võib-olla 15 minutit , siis need emailid lähevad täiesti kaotsi . ja üleminek kasutaja jaoks näeb siis nii välja , et jällegi on vaja ainult teha Outlookis uus profiil ja peale seda on kõik emailid postkastis olemas . BSD migratsioon ehk siis kõige halvem kasutaja mõttes . Seda kasutame siis , kui eelnevalt on kasutatud POP3 ühendust serverist , kõik meilid on alla tõmmatud ainult sellesse ühte arvutisse ja lihtsalt ei ole kuskilt võimalik neid email'e sünkida Office 365-te ja siis muud varianti ei jää , kui me valmistame ette selle Office 365 keskkonna , kasutajad , grupid , listid ,
paneme külge litsentsid, lülitame ümber Office 365 peale e-maili liikluse. Peale seda kasutaja teeb siis endale Outlooki uue profiili ja esmalt see on täiesti tühi. Sinna tulevad sisse ainult siis need kirjad, mis on täpselt peale seda üleminekut saadetud. Ta saab sealt ka välja saata, aga vanu kirju seal ei ole. Vanad kirjad tekivad sinna siis, kui võtta siis Outlookist vanast meilikontost export, tehagi export see PSD fail ja see uploadida sinna uude profiili. Ja siis kuna iga firma, iga arvuti hakkab uploadima kogu oma seda maili ajalugu Office 365, siis see on selline päris aega nõudev, noh, oleneb muidugi postkastide suurusest. Ja sellega me arvestame tavaliselt, et sellega võib minna päev kuni kaks, et ja nii on. Officeist ka veel nii palju, et Office 365-ga ei ole toetatud enam Office 2007 ja vanemad Officeid. Office 2010 veel töötab, aga ta peab kindlasti olema up to date ja Office 2010 on kohe ka tulemas end of life, nii et võib-olla seda enam kaua ei toetata. Ja sama lugu on siis 2013 ja 16 Officeitega, et kui hakkate kasutama Office 365, siis kindlasti nad peaksid olema up to date, et paha tihti on see, et kui Office on just installitud, siis ta ei pruugi ühendada ära postkastiga. Lähme siis turvalisuse juurde. Toon välja mõned punktid, mille peale tasuks mõelda, mida võiks rakendada. Et esimene asi multifaktor autentimine. See on siis selleks, et kui sa kasutad Office 365 teenuseid ja sa oled järsku mingis uues võrgus, siis Office 365 küsib sult teise seadme pealt siis mingit koodi, et ligipääseda nendele asjadele. Seda saab ka siduda muidugi conditional accessiga. Conditional access siis on juba keerukam natukene ja seal saab ära defineerida, et mis tingimustel küsitakse seda autentimist ja mis tingimustel mitte. Kindlasti peaksid kõik nutiseadmed olema PIN-i nõudega, et ja võiks olla ka enabletud see wipe funktsionaalsus, et kui PIN-i liiga palju valesti pannakse, et siis telefonist kas siis kogu telefon tühjendatakse ära või siis tühjendatakse ainult see firma mailbox telefonist. Seadmete haldus. Tööjaamadel peaks kindlasti olema mingi patchimise keskhaldus, kas see on siis SCCM, mingi kolmanda osapoole tarkvara või Intune. Tähtis on, et on lihtsalt oleksid kõik tarkvara uuendused tehtud ja lisaks ka võiks olla mingid policy'd seatud, et minimaalse sellise turvalisuse tagamiseks. Nutiseadmeid saab allata kas Office 365 FreeMDM-iga, detailsemalt juba Intune'iga või mõne kolmanda osapoole MDM-iga. Ja Office 365 poolt saab teha ka mingeid turvapoliseid, et millele telefon peab vastama, mis nõuetega, kuidas käitutakse, et see ka kindlasti aitab. BitLocker, need laptopid, mis reisivad kontorist välja pidevalt, nendel võiks kindlasti BitLocker peal olla. Iseasi, kas see BitLocker on nüüd PIN-i küsimisega või ilma. Ja meie üldiselt seadistame BitLockerit niimoodi, et BitLockeri võtmed
saadetakse siis Active Directory'sse kasutaja selle sama arvuti property, sealt näed seda taastusvõtit, et juhul kui siis on pinningi seadistatud ja kasutaja unustab näiteks pinni ära, et siis sellega saab seda uuesti taastada, et ei ole siis see, et arvuti on lukus ja me ei saa sellega enam midagi teha. Domeen kindlasti aitab turvalisuse tõstmisele kaasa, saab jagada õiguseid, need õiguste grupid kehtivad siis nii failiserveris kui SharePointis, tekib siukene läbipaistvus võibolla, et kes kuhu ligi pääseb, kui keegi ära läheb, ta eemaldatakse kuskilt grupist, siis on teada, et ta ei pääse enam ligi asjadele. Ja seadmetele saab luua mingid reeglid, et näiteks kasutajad ei ole administraatorid, kindlasti nad ei saa kogemata valesid asju vajutada, et midagi halba teha. Ja on teatud kindel selline tarkvara pakett, mida siis paigaldatakse ülend asjad, siis on nagu seda, kas siis kinnitab keegi või on siis IT-osakond, kes lubab või luba vaatab ise üle enne. Secure Score on selline Microsofti dashboard, mis näitab ära, kui turvaline on teie Office 365 keskkond. Et ta annab seal ka soovitusi. Ta annab seal soovitusi, et mida näiteks järgmisena peale panna, mida rakendada, et seda Secure Score'i tõsta. Et kui siin vaikimisi teha üks Office 365 migratsioon, siis Secure Score on selline 50, 60, 70, aga meie soovitame, et see Secure Score ajada nii 300 ja üles kanti, et see kindlasti aitab ka kõvasti turvalisuse kaasa. Et siia alla käivad need samad kaheastmeline autentimine, pinni nõue, kas seadmed on hallatud, kuidas nad on hallatud ja nii edasi, nii edasi, et siin on hästi palju seadeid. Ja SSO, et kui on mingid teenused, mis võimaldavad SSO seadistamist, SSO kasutamist, ehk siis single sign-on, et siis kindlasti tasub ära seadistada, sest et muidu on kasutajal ikkagi jälle mitu erinevat kontot, mida meeles pidada ja mida rohkem neid kontosid on, mida keerulisemad need on, seda suurem on tõenäosus, et need on kollase postitiga sul ekraani ääre peal lõpuks, et seda vältida. Või siis seda, et kui jällegi kasutaja ära läheb, et pannes kinni osad kontod, jäävad mingid teised kontod lahti. Nii, läheme edasi. Moodsa gruppide lahendused, et selle slaidi ma panin see lihtsalt selleks, et kuna te olete juba siis asjadega pilves, nii serverite kui ka e-maili poole pealt, kasutate juba Office 365, aga see ei ole nagu päris kõik, et seal Office 365 on hästi palju igasuguseid moodsaid gruppide lahendusi, mida võiks kasutada, mille peale võiks mõelda ja kuidagi rakendada neid enda firmas. See on ka sellepärast, et kui ei ole mingid konkreetsed poliitikat, kuidas me suhtleme üksteisega, lihtsalt üks on kontor ühes nurgas, teine teises nurgas, kuidas me suhtleme, et kas me kirjutame siis nagu messengeris või mis moodi me suhtleme, et siis kui teha konkreetsed reeglid, et nüüd edaspidi suhtleme ainult Teamsis, jagame asju ainult SharePointis, märkmed kirjutame OneNote'i, et siis need asjad on nagu kuuluvad firmale, need on kindlas kohas kaitstud samamoodi kaheastmelise autentimisega näiteks. Ja see on kõik turvaline. Ja kui kasutaja läheb ära,
siis need asjad jäävad endiselt firma kätte ja need ei ole kuskil laiali Dropboxis, Messengeris, jumal teab kus kohas. Ja teine asi on see, et kui kasutada neid firma siseseid gruppide vahendeid, siis jääb ära see, no, kui sa kasutad Messengeri, siis sul on ikkagi see mingi Facebooki müra seal taustal, see töö ajal näed ja tegeled siis ebavajalike asjadega, aga siis kui need on nagu firma poolt asjad, siis see kuidagi nagu keskendud rohkem tööle, vähemalt mina arvan nii. Teams ongi siis nagu see võibolla Messenger, aga ta on nagu ta on tehtud hästi, tal on hästi palju uusi featureid, et ta on eelneva nimega olnud Skype for Business, aga lisaks sellele audio ja video koosolekutele on seal ka chat grupid, sinna saab lisada igasuguseid faile, integreerida igasuguseid vidinaid, et ta on tegelikult hästi palju featureid, et kui alguses mõelda lihtsalt, et on nagu Skype, uue nimega Skype, siis tegelikult tal on hästi palju featureid, mida seal saab kasutada gruppitööks. SharePoint ja Valo, see on siis siseveeb ja dokumendi haldus. Seal on ka võimalik teha igasuguseid töövooge, näiteks puhkuse kinnitamise töövoog või mingi dokumendi allkirjastamise töövoog või midagi sellist. Et väga kasulik. Siis mina ise kasutan Plannerit. Planner on siis selline Kanban stiilis tööde progressi jälgimine. See ei ole tegelikult ainult sellainen projektijuhi tööriist, vaid see tegelikult on mõeldud kas siis väiksematele või suurematele tiimidele, et nad jälgiks mingite tööde progressi enda sees nagu. OneNote on siis märkmete tegemiseks. Meie ise kasutame seda ka dokumentatsiooni hoidmiseks. See on hästi mugav ja seda saab üksteisega jagada, korraga täita ja see töötab väga hästi. Ja panin siia ka tegelikult ka OneDrive, aga see ei ole nagu gruppitöö lahendus, aga siiski see on meie jaoks on see nagu koht, kus hoida siis selliseid dokumente, mis ei peaks minema sinna SharePointi intraneti või dokumendi haldusesse. Sa hoiad seal neid dokumente, mida sa muidu võibolla hoiaksid kas siis My Documentsis või desktopil, aga sa hoiad neid OneDrive'is, siis sa tead, et need on kindlalt sul olemas kuskil, nad on pilve süngitud, kui sa võtad kasutusele uue arvuti, siis sa saad nad kohe sinna alla sünkida või kui sul on vaja näiteks kiirelt telefonis vaadata mingit dokumenti, siis see on võimalik sellega. Aga mina omapoolt tänan, kui vaatan kohe chatis ka need tekkinud küsimused üle ja kui te peale seda webinari tahate midagi veel küsida, millegi kohta uurida, siis minu kontaktid on praegu ekraanil. Nii, kohe vaatan küsimusi. Kas üks kasutaja saab olla mitmes Active Directory grupis? Saab küll. Neid gruppe me tavaliselt loome niimoodi, et võtame selle firma, ütleme siis ka näiteks kontaktide lehe, ja siis me vaatame, et no, näiteks autofirmades on auto müügi juht ja siis on müügimehed. Siis müügi juhile me tekitame müügi juhtide gruppi ja müügimeestele tekitame müügi meeste gruppi. No, see on lihtsalt näitis. Ja siis müügijuht pääseb ainult nendel asjadel ligi, kuhu tohib pääseda ligi müügijuht või juhid ja automüüjad siis pääsevad ülejäänud asjadel ligi.
aga müügijuht on nendes mõlemas gruppides näiteks , tema näeb mõlemat gruppi ja neid gruppe võib olla nagu hästi palju , aga noh , seda tuleb mõelda nii , et neid tuleb teha nii vähe kui võimalik , et sul pärast seda nagu hallata ka mõistlik oleks . et see , kui firma peal on niisugune 10 gruppi on võib-olla väga hea , aga noh , tavaliselt neid on ikkagi ütleme 20 või midagi sinnakanti . nii , kui kasutajad , järgmine küsimus , kui kasutajad ei ole adminid , kuidas on lahendatud kasutajate võimalus lisada arvutile tarkvarasid ? Tihti on vaja kasutajal proovida mingit tarkvara ja seda ka töövälisel ajal . Siin on nüüd paar varianti , et kindlasti see konto , millega kasutaja igapäevaselt tööd teeb ja arvutisse sisse logib , see kindlasti ei tohi olla admini konto . Lihtsalt sellepärast , et kui sina oled admini kontoga sees , siis kui viirus tuleb su arvutisse , ta on ka admin , ta saab teha absoluutselt kõike , mis ta soovib . ja kui sa vajutad kuskile valesse kohta , on ju . et siin on siis nagu kaks varianti , et kas see IT-partner , kuhu pöördutakse , saab kogu aeg reageerida , võtta pildi , sisestada need credentialid , et seda admini liigutust ära teha , või teine võimalus , et sellisel kasutajal , kui ta ongi näiteks mingi testija , arendaja , et siis tal ongi kaks kontot , üks on admini konto , millega ta kunagi sisse ei logi arvutisse , aga kui tal tuleb see parooli aken ette , et ahah , sa tahad installida midagi , palun pane siia nüüd admini konto , siis ta panebki sinna ainult selle admini konto ja jätkab tööd tegelikult niimoodi , et on sisse logitud selle tavakontoga . näiteks veel küsimus , kas vana infrastruktuuriga peab kõik korraga ära uuendama või rahalise võimaluse puudumisel võib töid ka nii-öelda tükeldada ja pikema ajaperioodi peale jaotada ? On küll võimalik töid tükeldada , et saab jällegi vaadata korra sellele situatsioonile otsa , mõelda nüüd , et millised tükid tõsta kõige esimesena pilve , sest et pilv ja see kohalik serveripark jäävad nagu nii ühtsesse sisevõrku , et tegelikult serverite jaoks nagu vahet ei ole , et kas üks on pilves ja teine on maa peal või nad on korraga pilves . et selles suhtes jah , vahet ei ole , saab tükeldada . seal lihtsalt on võib-olla see , et kui sul on mingi programm ja suur andmebaas , siis ja nad on erinevas serveris , siis võib-olla neid ei tasu tõsta eraldi , nii et üks on ühel pool ja teine on teisel pool , vaid need tasub tõsta siis korraga . aga jaa , ei , kõike ei pea korraga tõstma . nii , rohkem küsimusi praegu ei ole , nii et tänan teid omalt poolt , kui midagi on , saate minuga veel ühendust võtta . ja aprillis ilmuvad uued seminarikavad ja jälgige siis meie kodulehte ja meie Facebooki lehte , sealt saate teada , millal ja mis teemadel need tulevad .